après le jour même, le matin même, que criminels ont assassiné lâchement le président de la République, la police là, te mettait toute équipe d'investigation en branle pour le cas prendre disposition pour retrouver criminels ça yo, diligenter enquête administrative en dans la police là et demander des CPJ pour lui déclencher enquête par. Son date qui déjà a prêté dans l'histoire pays, 7 juillet 2021, des assaillants rentrés cas président et assassinés. Le lendemain, le jour même, je pourrais dire, la police là était bloqué passage bandit et nous étions bloqués pendant près de 8 heures de temps jusqu'à ce que nous montions en assaut sur eux et nous avons stoppé la plupart d'entre eux. Impact assassinat ça a fait sous pays, le monde entier fait que la police là joue une collaboration plusieurs pays qui mettaient à disposition équipe d'enquête tout moyen nécessaire pour nous aller pour nous arriver sous bandit le plus vite que possible et nous sous une bonne pente enquête là très avancée et nous avons une coopération Interpol qui fait partie de lui, la Colombie, les États-Unis et d'autres pays qui au fur et à mesure a contacté nous soit pour bonne information soit pour offrir nous collaboration. Deux niveaux d'enquête, l'enquête administrative au niveau interne, nous déjà, alors au niveau de l'inspection générale de la PNH, nous convoquons commandant unité spécialisée qui était responsable de sécurité président. Et il y a des dispositions qui prennent à l'encontre de ces responsables. Nous avons jusqu'à présent 4 responsables que nous mettons, l'inspection générale mettait en isolement, et 24 autres qui sont sous mesure conservatoire. Bon petit temps pour nous expliquer nous ce qui passe. Nous faisons déjà, mais avec présentation ça, il y a plus d'images pour retracer ce qui passe. Photo ça au milieu a circulé sur internet là. Et on peut hasard nous avons dit tout élément qui planifié, exécuté assassinat, ils étaient réunis dans l'hôtel Saint-Domingue. Mais acteurs, il y a des gens qui appréhendent déjà. Le docteur Sanon, Soulage, qui c'est un monde qui fait coordination avec la compagnie de sécurité vénézuélienne basée à Miami, à gauche. Et nous avons l'autre compagnie, Worldwide Capital Lending Group, c'est une compagnie qui a commencé à travailler sur lui, qui a collecté et pour que monsieur soit capable d'exécuter un criminel ça, qui était mené à assassinat président. Comme nous avons autour de table là, il y a les auteurs intellectuels qui sont responsables de deux groupes, un groupe technique pour recrutement, l'autre là pour financement. Et autour de la table, où il y a acteurs. À côté, au fond, il y a le docteur, debout à droite, le responsable de la compagnie de financement,
Et il y a un monde qui a cherché, c'est ex-sénateur John Joel Joseph qui était dans la réunion ça, comme nous dit, son réunion de planification assassinat président. La connexion plus claire, Soulage qui était fait contact avec CTV pour recruter le premier groupe de commandos en Colombie, avec les deux premiers commandos que nous capturés. L'autre là, dans l'opération, et M. parle encore. Avec connexion qui gagnait, compagnie de sécurité qui placée pour te recruter Mounsayo. Mais responsable là, un certain Antonio Intriago Valera, vénézuélien qui propriétaire compagnie City Euro, qui basé aux États-Unis, il est rentré plusieurs fois en Haïti pour capable commencer à faire mise en place pour exécution assassinat. Ça c'est deuxième élément, deuxième compagnie qui fait des marches si on contrat avec le médecin, il y a un auto intellectuel pour chercher financement pour lui. Là, c'est tout contact qui fait tant avec il y a un monde que nous commençons à arrêter. Avocat, il y a une compagnie ça, qui évolue en Haïti, et les différents acteurs, leur déplacés, contact qu'ils gagnent en Haïti et à l'étranger, pour planifier l'opération ça. Là, c'est groupe ça, dernier était gagné un groupe de 4 qui était déjà en Haïti, et le 6 juin, les sortis en République Dominicaine, tout ticket a été acheté, nous retracé le carte de crédit qui paye billet. Monsieur sorti en Colombie, il est passé par Santo Domingo, il est rentré en Haïti le 6 juin et depuis là en Haïti pour planifier l'opération. Et là, nous gagnons tout monsieur Colombien, je ne connais 3 tests stoppés, 18 l'autre ça yo en détention, n'a fait audition avec eux pour nous capable retracer qui ça on connaît, qui rôle yo te joué pour que nous capables retracer, remonter à tout l'autre monde qui pas cité là, qui pourquoi dans l'enquête là, aussi dans l'enquête là pour nous capable retracer auto intellectuel. Bon particularité dans le profil de M. Sayo, tout les Sayo c'est des anciens militaires de force spéciale de la Colombie. Ils ont une formation, mais toute formation que vous avez. Donc, son bail qui planifie, ils prennent des experts, des criminels qui comptent faire travailler ça bien pour arriver à bout de actions criminelles que vous voulez commettre. Là, c'est des Haïtiens américains que nous déjà appréhendés. Deux premiers, Soulage et Vincent. Dès le début, ils ont planifié, ils ont participé dans toute opération, dans le recrutement. Et là, c'est de l'autre monde qui est arrêté, nous trouvons la caillou et matériel de pièces à conviction qui prouvait que ils ont participé, ils ont été aidés d'une façon ou d'une autre et pour être capable de faire 7 juillet. Matériel que nous confisqué, la caille que nous arrêté. Monsieur Covington, mais ça nous la caille. Faut regarder pendant quelques secondes pour les prises de photos. Deuxième nom. Next one. Monsieur Dragon, mais qui s'en donne la caille. Bon, ça c'est des gens. Depuis le monsieur rentré dans le pays, soit il participe dans la planification, rencontre à plusieurs niveaux, soit il logé, soit il loué machine pour eux, soit il cherche des armes pour eux, soit il loué machine et acheter sirène pour mettre dans la machine. Donc c'est implication ça au niveau l'autre tout le monde que
nous procéder à l'arrestation déjà dans l'opération. Il y a des gens qu'on a cherché, mais nous lancer des mandats pour eux avec avis de recherche et nous allons nous liste avec photo avis de recherche. Nous gagnons Badjo Joseph Félix. Nous avons dit, monsieur, c'est plaque toute notre opération. Nous recevons monsieur, il loue caille pour le météo, il loue un caille dans le même quartier, côté président RTA, il fait reconnaissance plusieurs fois pour être capable de voir tout détail comment il va monter l'opération. Donc, mais tout rôle que monsieur a gagné. Monsieur a utilisé le nom DEA pour dire que c'est une opération DEA, mais c'est pas vrai, c'est une couverture. Badjo, c'est lui qui fait toute mise en place là, et il prépare tout logo, tout artifice matériel que nous avons gagné, location de véhicules, c'était Wolpal. L'ex-sénateur John Joel Joseph, qui joue un rôle capital, nous déterminer, c'est lui qui bazam, c'est lui qui planifie rencontre, c'est lui qui fait liaison avec les auteurs intellectuels, lui participer dans l'assassinat président, la police a cherché, nous demander la population accompagner, si nous avons une information, relayer la police pour que finalement, monsieur Sayo, qui fait tout le temps ça, a planifié, à criminel ça, remettre lui à la police a fait audition avec lui pour finaliser l'enquête là. Rodolphe Jean, qui a cherché, avis de recherche, lancé contre lui, il a gagné un rôle que il joué, il a logé Mounio, il a acheté matériel dans plusieurs magasins de la place pour être capable de forcer entrer le président. Donc, son monde qui a une implication directe dans l'assassinat, Noël, non le visage, population haïtienne, nous demander pour nous bailler la police information. Sous côté, nous connaissons que nous avons joué. Ce n'est pas élément ça seulement. Il y a l'autre monde qui a cherché pour ne pas nuire et continuité l'enquête là, nous pouvons révéler. Monsieur ça, c'est avocat CTU, organisation qui t'a fait recrutement. Il gagne contact avec l'autre organisation sur place. Il fait liaison, il cherche matériel, même gens avec l'autre monde que nos sociétés. Que ce monde nous arrêté, que ce monde nous déjà gagne avis de recherche, que ce monde n'a collecté informations, soit pour nous prendre, soit pour nous demander population aide pour nous mettre mes yeux. Ok, bien sûr. Et ces informations que porte-parole a signalées, la justice lancé 7 mandats d'amener, 4 individus que je dis à rechercher avec les mandats. Enquêteurs, police judiciaire attendait Mounsao chaque jour, plusieurs fois dans une semaine. Et nous gagnons dans toute opération que nous montons, il y a 10 cailles qui ont déjà perquisitionnés, il y a de matériel que nous avons là-dedans. Donc c'était une présentation que la police a fait à la population avec nous-mêmes, la presse, on dit la police n'a pas campé.
La police a mobilisé 24 sur 24 pour nous traiter Caillou avec collaboration de l'autre organisation internationale qui a accompagné nous. La justice a fait travail. Tout élément qui est impliqué de près ou de loin dans l'assassinat, la police a privé sur côté dans la police, côté dans le pays, côté en dehors du pays, pas un côté ou qu'à cacher. Parce que ils ont osé assassiner un président de la République, ils ont frappé pays, tout haïtien qui remet pays, tout haïtien qui veut stabilité, tout policier qui a pour mission protéger et servir, supposé sentir concerné par le travail que ça a fait là. Même si pas dans des CPJ, même si dans la direction générale, même si on est au commissariat, au sous-commissariat, même si on est en province, chercher moun sa yo que nous avons cherché. Si vous avez une information de population dans la zone, ou même souhaitez Jérémy Ansdeno, fait information monter, parce que nous avons besoin de toute information pour nous capables finaliser l'enquête là et remettre le dossier à la justice pour que la famille présidentielle, pays, le monde entier finalement, même s'il y a un problème, mais il y a des gens qui campent dans le pays pour défendre le pays. Et c'est ça la police a fait. Monsieur attaqué, vous pensez que Haïti c'est la cour, nous bloquons au même jour, la police avec peu de moyens que rien, bail réponse là. Et nous continuons de bail réponse là pour nous finaliser l'enquête là, que la famille présidentielle là, pays à joindre justice. N'a pas parlé plus tard, on va chercher l'information pour nous. Restez connectés.